Koordenadór Jerál ba Teste Aplikantes Unidade de Servisu kolabora ho Sekretáriu Estadu Juventude e Desportu, SEJD, organiza teste eskrita ba kandidatu na'in 469. Abertura ofisiál ba teste aplikantes Unidade de Servisu ne'e hala'o iha Estádiu Munisipál Dili, sesta-feira semana ne'e. Loke husi Koordenadór Jerál João dos Santos no Sekretáriu Estadu Juventude no Desportu, SEJD, Abraão Saldanha. Kandidatu aplikantes Unidade Servisu ne'e kompostu husi munisípiu 13, maibé munisípiu Dili ho Rejiaun Administrativu Espesiál Oekusi Ambeno, RAEOA, la partisipa. Husi totál partisipante teste ne'e sei simu de'it 96. Sekretáriu Estadu Juventude no Desportu, Abraão Saldanha, hateten, objetivu husi teste ne'e atu kria servisu ida ho naran Unidade de Servisu ba Juventude no Desportu, nivel postu administrativu, atu ajuda di'ak liután joven sira iha suku ho aldeia, hodi dizamina di'ak liután sira-nia atividade iha kualkér dezenvolvimentu nasionál. Agora daudaun governu, liuliu Sekretáriu Estadu Juventude e Desportu, hamutuk ho governu hakarak habesi prestasaun ba povu iha área juventude no desportu. Entaun, ita kria servisu ida iha kraik, bolu Unidade de Servisu iha ba Juventude no Desportu iha nivel postu administrativu. Atu ajuda di'ak liután joven sira iha suku ho aldeia sira atu dinamiza di'ak liután sira-nia atividades, para nune'e bele hamutuk ho sira partisipa iha kualkér dezenvolvimentu nasionál. Partikularmente iha área de juventude e desportu. Ho nune'e maka ita iha halo selesaun, rekrutamentu, por méritu ba ema na'in, joven na'in rua ne'e atu monta iha postu administrativu. Abraão Saldanha hatutan, kandidatu sira-ne'e sei hetan kontratu ba tarefa tinan ida bazeia ba rezultadu teste. Husi tarefa tinan ida ne'e, iha tarjetu ba sira hodi organiza formasaun ba joven sira iha suku. Sira-ne'e, nia modelu de kontratu ne'e, sira kontratadu, la'ós permanente, sira kontratadu, maibé sira-nia modelu kontratu ne'e bolu naran inglés karik bolu result based contract, kontratu na baze rezultadu. Katak bainhira sira liu, sira sei iha tarefa tinan ida nian, husi tarefa tinan ida nian ne'e iha tarjetu ba sira, katak sira tenke atinje, por ezemplu, sira tenke halo formasaun, ajuda halo formasaun, organiza formasaun ba joven sira iha suku, ou ka organiza eventus desportivu mínimu rua ka tolu iha suku. Husi ne'e mak ita avalia sira-nia servisu na baze rezultadu ne'ebé mak ita konkorda kada tinan-tinan sira tenke halo baze ba planu asaun ne'ebé governu, Sekretaria Estadu iha no membru no ministériu sira seluk ne'ebé mak ko'alia kona-ba área juventude ne'e. Husi ne'e sira bele ajuda dinamiza di'ak liután atividade. Reportajen Juliana Ranahi, Selfiana Kait, Televizaun Timor Post.